Bu bir iplik büküm makinesi. Kaç yüzyıllık demiştiniz? Sanat 700 yıllık ama bu tezgahımız da 100 yıllık bir tezgah. 700 yıllık bir sanatı var. 100 yıllıkta tezgahın geçmişi var. Aynen. Burada ipek kozasından elde edilen iplikler büküm yapılıyor. Kazanlarda, zeytinyağı sabunlarda kaynatılıyor. Evet. Kaynatıldıktan sonra rengarenk renkleri şöyle bir standta gördüğünüz gibi renklendirmesini yapıyoruz. Sonra halk eğitimlerde, olgunlaşmalarda, kurs yerlerinde çeyiz işi olarak iğne oyaları yapılıyor.